الحمد لله رب العالمين، ناصر عباده المؤمنين، ومذل الطغاة والمتجبرين ولو بعد حين. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الذين قاتلوا وقتلوا لإعلاء الدين، ومن جاهد جهاده إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. رواه مسلم. Aziya noya bosóror 1 tarík, 1 mac, 2026. Añí onorár bái Cék Burhán, fura Rohingya koumor muúntu kessú zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila Allah subhanahu wa ta'alar beintaha cúkuriya. Allah subhanahu wa ta'alaye Arakan Rohingya Salvation Armyre 2016 lóti 2026 foijjonto Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor amonolla kaim raikké de yíanor uore mehénnot, muckil, tokolif ar emtahánor baade uddá Arakan Rohingya Salvation Armyre hamor uore kaim raikké de yíanor uore Allah subhanahu wa ta'alar beintaha cúkuriya, alhamdulillah. Ar mor fura Rohingya koumottú yían buzí luwa foribó. Añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi, íbar niyot Allar loiyóre yían pakka accíl de, nizor kúcir zindigire kurban gorí, Arakanor zominor mazé goliyóre, Rohingyar nojuwan ókkolor fuañre tákiyóre, duk hoctho mehénnotore bordac goríyore, nizor aram biyaramore kurbani diyóre, Rohingya koumore ettefak ar ettehad gorí, Rohingya koumor azadire hásil goríbolla, Rohingya koumor cántire kaim goríbolla, Allar loi wadar mazé pakka accíl, ar endilla fura Rohingya koum loiyóre wada goijjíl. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala íbar beca beci cúkuriya. Allah taala añárar amir, fura Rohingya koumor lidar, janab Abu Ammar Jununire fura Rohingya koum loiyóre ziyán niki wada goijjé, ei wada yíanor uore añárar amir sadek de tolla, cócca de tolla buliyóre Arakan Rohingya Salvation Armyre 2016 lóti aijja noya bosóror 2026 foijjonto hamor uore baki raikké, Arakanor zominor mazé kaim raikké. Ar zibá niki Rohingyar ducmon, zalem terrorist e asé, íbar loiyóre larái goríbolla buliyóre Allah taala añárare kobul goijjé, ar Allah pake añárare laráir mazé beca beci kamiyabi yó der, alhamdulillah. Etolla mor fura Rohingya koum, zibá añárar amir Abu Ammar Jununi asé, onora íbare hono halotor mazé no fóraibá. 75 bosór baade añára uggúa amir, añára uggúa lidar faiyí de, añára uggúa kimoti lidar faiyí de, íbare onora hono halotor mazé no fóraibá. Arekkán onora yíano yad rakíba, hono halotor mazé no fóraibá. Añárar amiror duk, hoctho, mehénnot, iínoré Allah subhanahu wa ta'ala hono halotor mazé zaya no goríbo. Allah taala koribi muddotor mazé Rohingya koumore añárar amiror hoctho, mehénnot, ekhelas, niyot, iínor borkote Rohingya koumore azadir nemot loiyóre malamal goríbo, azadir nemotor girós banaibó, Arkanor zominor girós banaibó, incaallah. Ar añárar amir ehónor mazé ziyán emtahánor mazé asé, yían Allar húkum loiyóre óiye dé, Allar húkum sára honó cis ói no fare. Onora fura Rohingya koume ummid rakíba, ar duar mazé yad goríba, an korib Allah taala asan gorí dibo, ar Allah taala hár emtahánor baade asan gorí de dé. Etolla onora fura Rohingya koume añárar amirore duar mazé yad rakíba, honó halotor mazé no fóraibá. Yar baade añí fura Ruáingga koumor bútore uo nojuwan ókkolor cúkuriya ada gorír. Ze nojuwan ókkole nizor bou fuain, nizor maa baforé cúçiyóre Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor cántilla bóliyóre cúruttu lóti aziya 2026 foijjonto tokolif hoctho utáiyóre mehénnot gorédde yíanor uore ítarar becá-becí cúkuriya, ar ítarar maa baf, ítarar bou fuaindóro becá-becí cúkuriya. Ar Allar rastar mazé mehénnot gorédde nojuwan ókkolor maa baf ókkol ar femili ókkol, onora Allar hañsé becá-becí kimoti. Allataala onorálla duniyat ahérator mazé becá-becí fozilot ar kamiyabi raikké. Onora honó hálotor mazé perecan no óiba. Ar zedún cúhada ókkolor maa baf asó, onoráro becá-becí cúkuriya. Onora Allar hañsé becá-becí kimoti cóksiyot ókkol. Nizor fuain cóhid ódde yíanoré onora honótte zaya no buziba. Bolke zedún cóhid óiye, ítara yó nizolla jonnot wajib gorí loiye, ar onora maa bafolla yó jonnotor rastaré asan gorí diye. Hádisor mazé aiccé, uggúa cóhide 70 gua jahannamot zargói de, endilla nizor hándanottú 70 gua jahannamot zargói de, jahannam wajib óiye de, endilla maincóre nizor cúfaric loiyóre jonnotor mazé dahél gorá dibo. Aró zedún niki mor báiyain ókkol Allar dinolla bóliyóre zedún niki gereftar óiye, Allataala tarár maa baforé ar femiliré sobore jomil ata gorók. Mor báiyain, yíane buzí loiyó, ham yíanor mazé kessú cóhid óibo, kessú zokmi óibo, kessú gereftar óibo. Incáallah, ze báiyain ducmonor hátor mazé gereftar óiye, iínor bodola loibolla, añára iínor bodola loiyóre zair, incáallah, onora bilkúl perecan no óiba honó hálotor mazé. Yar baade añár fura Ruáingga koum ókkol, ze ze decót, ze ze zagar mazé asó, onora nizor decór muhábbot ar Arkanor zominor mazé, Arkanor zominoré honó hálotor mazé no búliba. Fura Ruáingga koum ókkol, ze ze decót asó, onora Arkanor zomin ar Ruáingga koumor azadi ar cántir ummidoré onora hárai no feliba. Incáallah, añára mehénnot ar kurbaniré jari raikkí de óite gile Allar wada de ki, añára Ruáingga koumor azadi ar cánti faiyum. Etolla añí fura Ruáingga koumor nojuwan ókkoloré fitino dawot dir, onora Arkanor mazé aiyógoi, onora milizuliyóre Ruáingga koumor azadilla bóliyóre onora mehénnot gorógoi, onoráre fitino dawot dir de. Yar baade añí fura Ruáingga koumoré yían zanai dir, añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye Ruáingga koumor azadilla, Ruáingga koumor amonolla duniyar zaga zaga cúra ókkol banai diye, ar iínoré ehóno noya bafe mozbut gorá giyé. Ar ze decót, ze zagat cúra ókkol bana giyé, e decór, e zagar cúra iínoré onora furafuri etemad ar biccác gorí faribá. Hás goríyoré zibá milicíyar cúra asé, íbaré noya gorí, mozbut gorí, moidani mojlise cúrar fáisala loiyóre kayem gorá giyé, onora íbaré yó mukammal etemad gorí faribá ar biccác gorí faribá. Añí yián fura Ruáingga koumoré zanai dir. Ar milicíyar mazé zibá niki furan cúra accíl, ibáre kensel gorí diya giyé, ibá loi morkos loiyóre honó rabeta nái, honó taalluk nái. Ar añí yiáno zanai dir, hár decór, hár zagar báiyaindóre, amir sáfe ze nezam ókkol banai dil, e nezam mutabek hár decóttu, hár zagattú ze báiyainde cúruttú lóti loiyóre cúrar matahate taawun ókkol goittá, yá yó e nezamoré baki rakíyoré cúrar matahat ówa foribó. Yar baade añí fura Ruáingga koumoré yián zanai dir. Ruáingga koumor bútore hár thaime thaime noya noya dúkabaz ókkol uçé, onoráttu iínoré zani raká foribó, sinno gorí raká foribó. Yar age yó añí onoráre zanai di, añí Cék Burhán Kuwalaiyóre dhoilla bodhoilla dorot ókkol deháiyoré duk ókkol diyé. Ar añí Cék Burhán edde ar komandar muhtaram Ustad Kháledor dormiyanor mazé anbon óiye buli hoiyóre duk ókkol diyé. Añí onoráre sáf gorí hoiyóre zanai dilam, yían yó arekkán dúha der. Añí Cék Burhánoré muhtaram komandar Ustad Kálede bicí mojbur goríyore domki diyóre raikkí de. En hoiyóre dúha der, inor kessú hákikot nái, añí onoráre kúliyóre zanai didde. Yar age onorá hoi faro, añárar muhaddes sáb, janab Mustak sábor hókkor mazé yó hoil, hóde Amir sábe muhaddes sábore mojbur goríyore raikkí de, yá endilla hotá in hoódde, in noiya gorí dedde noó, yar age tó loiyóre, eilla dúha baz ókkole dúha gorí gorí aiyédde. Etolla onorá añár sombonde ziyán niki hotá hoór, onorá yíanoré honó hálotor mazé biccác nogoríba, in dúha baz ókkolor noiya noiya dúha bazi. Endilla yar bútore aró noiya noiya goríyore dúha baz ókkole dúha ókkol der, ARSAr hás membor kuwalaiyóre, ARSAr hás manúic kuwalaiyóre, yían ki buli hoilé, hóde ARSAr cúrar mazé golíle morkozottú foicá fa, hamot dua gorá noforé. En hoiyóre dúha der. Yían ar ín óilde sorasor golot, ínor honó hákikot nái, onorá ínore honó hálotor mazé biccác nogoríba. Kiyólla hoi faro na? Azadir rasta ziyán asé, yían foicá hamader rasta noó, yían bizinis noó. Onorá beggúne zano de hotá, foicá loiyóre dec nofa, foicá loiyóre azadi nofa. Toi ARSAttú foicá loiyóre ham gorór hoódde yían keéngorí biccác gorá zaibo? Etolla yían sorasor golot, onorá ínore honó hálotor mazé biccác nogoríba. Ín óilde dúha baz ókkolor, noiya noiya bosóror, noiya noiya macór, ín noiya noiya dúha ókkol, onorá ínore honó hálotor mazé onorá biccác nogoríba. Cúde ek dhoilla gorí noó, aró dhoilla bodhoilla goríyore dúha ókkol der. Yían ki hoi faro né? Hóde Arkanor bútore morkozor mazé usul ókkol báñgi felaiyé, Arkanor mazé ektelaf ói giyé goi, afosor mazé, Arkanor mazé honó manúic nái, dui uggwá manúic asé de íno bicí mojburir sáte asé de. En hoiyóre dúha ókkol der, ín óilde mor báiyain, noiya noiya dúha baz ókkolor, noiya noiya dúha, onorá ínor dúhar mazé nuaibá. Hás goríyore, añí yían hoi fari de ki, onorá fura Ruáingga koum, ín bekuf nái, sók fisóttu noó. Zeto dhoilla dúha dibálla sók, ín dúha diyóre koumor muúntu honódin háçai nofaribó. Yían añáttu dilor mazé onorálla buliyóre akida asé. Ar añí onoráre yíano húciyari dir. Muúntu noó endilla noiya noiya dúha baz ókkole onorár dormiyanor mazé aiyóre dúha ókkol dibó, ar fitna ókkol goríbo, onoráttu ínore siní fara foribó, ar onoráttu ínottu basi fara foribó, añí onoráre húciyari dir. Alhamdulillah, Ruáingga koume, Ruáingga koume hók nahók forisó goríyore dúha baz ókkolore siní faredde yíanor uore onorár becá becí cúkuriya, ar Allah taala onoráre hókkor uore sabet kodom rakók. Ar añí onoráre yíano zanai dir, zedún cúrar báiyain edde ar cúrar báiyaindor fúañre mehénnot gorér, tarár becá becí cúkuriya. Allah taala taráre, Allah subhánahu wa taala taráre e mehénnotor uore, koumor hédmotor uore taráre Allah pake kaim rakók. Alhamdulillah, yar baade añí fura Ruáingga koumore yían zanai dir. Añárar ARSAr armi ókkole, ARSAr nojuwan ókkole, ar ARSAr komandar báiyain ókkole, añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullar wadar uore, etaator uore, nizamor uore sabet kodom tákiyóre, Mog bagi zalem loiyóre hondilla goríyore lorai gorér, fura duniyaye dekér. Añára amir sáfor wadar uore tákiyóre, zetodin foijjonto azadi no fai, etodin foijjonto añára Mog bagir hélaf lorai gorót tákiyum, Arkanor zominottú honó hálotor mazé no niliyum, incaallah. Ar añárar amir, fura Ruáingga koumor lidar, janab Abu Ammar Jununiye zendilla fura Ruáingga koum loiyóre wada goijjé, añára endilla wada mozin Arkanor zominottú no niliyum, incaallah. Allah subhánahu wa taala Incáallah, koumor muhábbot loiyóre, Allar dinor muhábbot loiyóre, Arkanor zominor mazé añárar amiror etaat loiyóre, añárar amiror wafadari loiyóre, incáallah, hámica koumolla bóliyóre añára lorái goríyóre zaiyum. Fura Rohingya koume Arkan Rohingya Salvation Armylla bóliyóre onora mozid dua goríba, honó hálotor mazé no fariba. Yárbaade aññí fura Rohingya koumoré yián elan gorí dir, moidani Mojlise Curar fáisala loiyóre naibe spokesperson mukorror gorá giyé, zibár nam óilde Abu Hamdan. Yián aññí fura Rohingya koumoré, fura Rohingya koumor muúntu aññí elan gorí dir, táke onora buzí fara fán, onoráttu cók cúba no táke fán. Aññí akérottí Bangladecór sorkar ar Bangladecór zedún dipárt ókkol asó, onorár becá-becí cúkuriya gorír. Kiyólla bóli hoilé, hás goríyóre Dhaktor Yunusor becá-becí cúkuriya gorír. Kiyólla bóli hoilé, onorá Bangladecór sorkare duniyar insáf goríya dhail uddá miliyóre Ruáingga koumor cántilla bóliyóre onorá mehénnot ar kucíc ókkol gorí zoódde yíanor mazé onorá Bangladecór becá-becí cúkuriya. Allataala onoráre aró mozid toufik douk, e mozlum Ruáingga koumor hédmot goríbolla bóliyóre. Ar aññí fura Ruáingga koumoré yíano zanai dir, zibá Bangladecór mazé mumena añárár boin Khaleda Jiya Allah subhánahu wa taalar hukum accíl, duniyattú entekal ói giyé goi. Allataala íbaré Jannatul Firdousul Alar mazé zaga nosib gorouk. Allataala íbar kobororé jannator baganor bútottu uggúa jannator bagan banai douk. Allataala íbaré koboror mazé beci beci rehém gorouk. Íbar sualoré Allah pake asan gorí douk. Onorá zedún fura Ruáingga koum asó, onorá yó íballa bóliyóre becá-becí dua goríba, mogferatolla bóliyóre. Aññí eddúre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.